Gagna FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Ay, mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya it Aklan. Maeamig-eamig, mabubugnaw nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Ag sa gihapon, I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 3 minutos makaligad sa oras it alas 5, mga kasimanwa, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God it's Thursday! Buena Ronda! Buena Ronda! Baw, hapit sa 20 kuta kita sa buean ngara it Hunyo, dag-on 2024. Nano ra yun? Agahon pa kita ngara magngirit-ngirit. Mayad mat arog gangirit ngaron kaysa sa magkiwi. May ina nga mga kasimanwa kita nga nasobrahan it kilinaon it bawae. Kundi na-stroke. Mayad dyang kon kiwi nga madaea pa sa kon ano una nga mga mekos-mekos, nga mayad ka, ay paalin kon indi. Ma-heart attack ikaw. Hay, Maryosep, way na kon dawod pahilayo ka. Kay akon ngato nga classmate ho. Classmate ko from first year to fourth year. Batchmate. Nurse sa ibang nasyon. Na-heart attack, mga kasimanwa, Ginoo ko. Buena Ronda! Buena Ronda! O, ngani nga apisar, abo kita it mga ginapanumdom, may mga naeksperyensyahan kita nga mga negatibo, nadidepress kita, indi ta pagdalukan aton nga mga sarili nga magngirit, maghibayag, mag-appreciate ko mga bagay. Sa mga negatibo ngaron nga mga bagay kon amat hay napupuga ro aton nga instinct, no? Survival instinct nga ginatawag. Napupukaw mo ro imo nga mga nakatago nga abilidad, nakatago mo nga hugot, natunaw ro imo nga huya. Nag-antigo ka sa mga bagay. Oh, you see? Wa mat kinaeain sa sitwasyon literal sa kabuhi. Sagi kita't mugoe-mugoe kon pobre kita, nami ngani ron. Di ba? Ro iba't ana, antiguhan magdaea. Pobre ako, proud ako nga pobre, ha? Ako ro literal nga kapwa-tao ninyo. Nami ta kon kapwa ay tiba-tiba. Ikaw ro ginataw-an pirmi it naya nga atensyon, ikaw ro ginataw-an ta haeagay. Kaeuoy, no? Oy, oy, haraon, ano ro imong GCash number nga. That's life. Kon bugana man, may rason man don, ay gali. Channel man lang gali ako sa mga grasya it Ginoo. Dali ang baga ay ma-share kita. Share ta ana nga minatuod, wa ta ana't ginhambae nga ma-share ka dahil may nabubuoe ka man. O, hay paalin ta, mga kasimanwa, Huwebes eon kita, pilang adlaw lang. Magaselebrar euman dong banwa't Kalibo it literal nga kapiestahan. Buena Ronda! Buena Ronda! Padaeman ta pa gid ron further, mga kasimanwa. Siyempre, pagpanamyaw anay naton, una-una. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, may mga opisina, may mga aeagtunan. Ay, nano pa ginahueat nyo, ha? O, liod-liod anay. Tapos, nano ra indo obrahon? O, edi bangon, bangon, bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga early market goers, maagahon pa to kaina sa may Tuting Reyes Street, ho. Mga igmanghod naton nga agahon pa nagapili, nagabaligya it mga tinuga, kon ano na nga mga eab-as. Fresh from the farm. Talong, maraguso, may mais pa gid to kaina, no? Pwede naton makantahan it naya nga bahay kubo. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero sa gihapon hay nayang kaeabanan, wa gid nagabahar do presyo. Ngani nga bahala naman na rong kon anano ro aton nga kapalaran kara sa mga presyo man it gasolina. Pasakaban ka man lang it daya pilang pesos-pesos nga rollback, tapos gulpihon ka man dayon it saka. Ay, animal klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton man nga mga early travelers, early commuters, maagyan mo kon amat, kon matiyempohan nga nagabiyahe ka man, ag may masundan ka abi man una nga saeakyan nga may mga pasahero nga mga mahumot nga mga daeaga, maka-smile ka man. Sa tanan naton nga mga gasoline stations kaina pa bukas, well, good morning kinyo tanan-tanan, ha. Saeamat gid sa pagpamati. Sa tanan naton nga mga karinderya nga bukas eon, saeamat man, kami ro inyong ginapili. Adlaw-adlaw nga pamatian, patihan, ag apinan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano mga balita nga taw-an ta it igtagupangot? Taw-an ta it atensyon? Magawas sa inyo karon nga pagpartisipar nga paagi sa aton nga live stream. Nagapadaea kamo it inyo karon nga mga mensahe, baw pangabay, like and share man ay. Ag sa tanan naton nga mga igmanghod nga wa pa makasayod, may YouTube channel man kami. Uy, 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 wa kamo kasayod. O, so yan yung palihog, ha, YouTube channel namon, Kasimanwang Akeanon. Mag-subscribe ag mag-check gid pirmi sa mga balita. Tanan-tanan nga mga balita nga may kahilabtanan sa aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi ag matag-adlaw nga pagdesisyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa banwa't Balete kahapon, nano rong rason? Kapigaduhon ayhan? Ro nagtueod si sangka persona nga aki magbaligya ulang it bisan de-12 nga bali-bali nga baril. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay paalin, kon halimbawa man ta, in fairness, ha? Naalin mo kunta kato rong kwarta, siyempre baga't bugas. Kon minatuod, ha? Ay, siyempre, ikaw na lang karon bahala nga magkuan, depensa sa imo nga sarili. Daywang bilog nga de-12, 10,000 pesos, tag-5,000 sang bilog. Ay, Maryosep. Buena Ronda! Buena Ronda! Taga-Bay-ang, Batan, mga kasimanwa. Makaraman nga adlaw, particularly hindunang hapon, ha? Para ginahueat-hueat it mga kasimanwa naton sa mga mahilig mag-outing-outing, magkaon-kaon sa guwa. Sa bagay, manami man da nga suportahan naton do aton nga mga lokal nga business, mga local entrepreneurs naton. And at the same time, suportahan ta man naton nga mga Aklanon culinary enthusiast. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Maria Leni Ribito Imahi, ma'am, good morning. Indi ko gid madakpan kon ano ro tama nga term. Basta mga culinary students before nga nakakuan gid, nakapanginpuos, ha, sa mga gin-eskwelahan nanda. Galing nga akon man lang kara, personally, no hard feelings, ha. Kaeabanan ko mga ginapabaligya katon nga mga pagkaon. Kat mga makatao man katon it baeatian. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon masobrahan. Siyempre, kon tama-tama mat imo man, bueong sa ibog man na. Ayun na, o, bakae kamo hinduna sa mga stalls nga, I don't know kon papaano mat sanda karon, ano ro sistema, kon papaano ka makapwesto ri karon sa may Martelino. Gina-bidding pa baga rong pwesto or direkta eon idto? Na man ngani ro pamilya it iba nga mga politiko ri karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Bagay, ro purpose man lang hay arkila, bayad. Bisan sin-o mat aron, galing alinon mo kon amat, may ina gid nga maghapit-hapit sa euwag. Reserbahi agi ako na tatlong bilog. Buena Ronda! Buena Ronda! Pila ro pwesto? Kon duyon dong sistema. Hay paalin dayon mat ana, in fairness, ano, ipaeayason sa area rong mga igmanghod naton ngara nga mga ordinaryo nga mga vendors. Indi man siguro, kabay pang indi man. Nami man ta kunta karon, in fairness, kon i-join man sanda, no? Although una man sanda adlaw-adlaw, pero somehow baga makon hay taw-an pa gid sanda man it tsansa man nga maka-income pa gid man it maabo-abo. I-regulate eang galing naton. Abi, ay kon ga-join kamo dikara sa food festival, pag-ilis-ilis man kamo ay. Buena Ronda! Buena Ronda! O, di baga? Indi man siguro sanda maakig kakon kon mueon ko. Ano yun baga nga bukon man it singhan nga kesyo pobre kita nagapangita ay indi kita magpagwapo, pagwapa man. Ay, may mga bisita. Sunod gid ba na mga bisita ngaron, mga taga-iya man sa Kalibo. Ay, bisita man gihapon. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, nga kaina pa ta bugtaw naga-exercise, nagapupanilhig kuno na. Ay paalin pagsilhig mo't mayad ka, mabasa rong uto. Ay, umuean kabii. Mayad pa sa inyo, umuean, sa amon walay. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, of course, sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, ay welcome sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa gihapon, mabatian man kita via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Sa mga neighboring provinces naton, by the way, ha. Sa mga taga, of course, aton nga pinalangga nga Isla't Boracay, ho, Manoc-Manoc, Balabag and Yapak area, mainland Malay. Ay, Buruanga na basi-bahi, Tangal, makatuon man siya, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and Washington. Welcome gid sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano man na ihan, in fairness pat ana man dong preparasyon it aton nga mga pangga riya sa bilog nga banwa't Kalibo. Nagataeang da kuno ro iba, eh, no? Abi nanda si Señor Santo Niño rong patron saint iya sa aton nga sentro nga banwa. Ay, ano, ay, nano man, wa kita kasayod, hay. Saint John the Baptist Cathedral ngani bay. Buena Ronda! Buena Ronda! O, hay given nga piyesta na, no, may mga handa man na yan sa libot-libot. Nano, munisipyo gata ro mga handa? Uy, imo man lang mana bangdanan, gapakangay-kangay ka man lang, ay. Ay, ni mabatyagan mo baga rong piyesta nga ginatawag? Ay, mayad pa ngani ro iba nga mga maeayo-eayo nga mga baryo nagahimakas nga makapabayle. O, galing ito man ta sa Pook baga hay may mga banda rito nga mga ginakangay. Literal nga ginagastusan. Ano ro pangaean kato ko sambilong nga to? Si Flo G. O, ay may amon man ta iya nga Kuya G. Ro espiritu baga nga ginatawag, no? Pista ra. Ano, may haega man baga ra sa aton nga mga taga-banwa't Kalibo. Ay aton nga ta pirming hadudumduman, aki, in fairness, hay Señor Santo Niño, ati-atihan ya. Kon gina-promote gid man tong selebrasyon, kita kita may mga banderitas man ta iya. Mayad man yani kun uwa man. Ay, importante i-reflect rong kabuhi ni Señor San Juan Bautista, mga kasimanwa. Duyon pa ro mayad karon. Bukon niya kita na-focus kita pirmi. Ay, nano kun pista sa inyo, may mga paliga? Pirmi lang liga. In fairness, may akon man ta nga naistorya karon, ha. Ina sa may banwa't Banga, ho. Ano, makon to, may batian ko to, may sa may covered court baga, mana basketball don. Pirmi man ta mana iya ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Nami kita ron don, wa kita tutol karon. Kon ma-develop man ta matuod ag mapukaw rong ginatawag nga sportsmanship, siin kita karon ay. Nami kita ron. Galing kon amat buwisit man nga klase it mga okasyon duyon ngaron hamaan. Sa ano nga pamaagi? Una man di karon kon amat nagapasikat, indi man tanan nga sitwasyon ag kahigayunan, ha. Una pa kon amat nagagwa ro pagkatraidor nga batasan. Hampang nga hampang, basketball nga basketball, intrahan pa it kalokohan. Imbis nga mag-unite rong mga kabataan, nag-divide lang ngani ta pat. Again, bukon man it sa tanan nga kahigayunan. Ro pagdinaya kon amat do ginasingit. Kuan man na to, actor man na do referee ngaron, nugay ngani kamo runa. Wa ta kon amat it, again, indi man sa tanan nga kahigayunan, ha. Rong boluntarismo nga ginatawag, di ba? Usually, pag may mga liga-liga, ano ro ginaobra rayon ko mga in charge di karon, presyuron kamo. Kuan na to, pati si kuan to, dayaa eang ro edad, hambaea nga 18 eon imaw. Pag-ililintra man abi kamo. May uniform man. May uniform man, wa't paway sinulisit sa mga politiko, ay kikaguoy man. Wa man as kita siguro it iba nga hagud-an ay pirmi lang kita nga paliga man. Pwede man siguro, abi na, mga taekwondo man, mga chess man, abi runa, ho. No, sa mga martial arts ngaron, literally, may pisikalan. Ay, nano't ana kon amat abi sa mga basketball, hay naya nga naga-viral pa kon bagaywan. Sangkiriti nga sagi-sagi, manapungo. Ay, tao, ha? Bagay, bisan ngani sa Philippine Basketball Association or even sa National Basketball Association. naga-expect nga sports-minded, sports-oriented, courtesy, respect. Bagay, wano? Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, kasimanwang Glisel Andrade, good morning kimo una, ha. Shout out from Dalipdip, Altavas, Aklan. Parehas karon, mga kasimanwa, nagpadaea't mensahe sa aton karon nga live stream. Don't worry, itambak nyo ang una. Aton don nga panumbalikan, mga kasimanwa, o, alas 5:20 eon. Basahon ta ron, taw-an ta't nagakaigo nga igtagupangod, taw-an ta't kabuhi. I-reflectorize ta pa gid kon kinahanglan. Tanan don, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen Smart ag Allen Merchandising kamo mangompra, ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon, buenas pa raing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen Smart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw. For longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton again nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ma-advance man kita it reminder sa aton nga mga kasimanwa, especially sa mga magasigurado gid, no, nga maga-enjoy sa selebrasyon it kapistahan ni Señor San Juan Bautista, no, sa tanan-tanan nga mga bilog nga probinsya ta kanaton. Bisan sa suba gata una kamo maligos kon halimbawa, ingrande man inyong handa, no, puro mga putok-batok, mga pampabalda it mga kidney. Di ba ga? Hindi naton pagkalipatan nga dumdumon ta man aton nga bukon eang it kidney, kundi aton gid nga atay, mga kasimanwa. Mag-DTX 500 kita adlaw-adlaw. Ham-an? Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuog it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500 abi ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value, mga kasimanwa. Ngani imaw da ro aton pinaka-power antioxidant nga imaw rong nagasilhig, nagalimpyo, nano pa, naga-flush out it mga free radicals sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan man it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Ngani, likawan ta gid, iwasan ta, haungan ta nga indi maghubag, indi magka-cancer ro aton nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refinders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa iba baga nga medyo pasapayan eang ro dating kanda ku rayang information, no? Kay man, sa minatuod man abi, no? Ro sagwa eang naton pirmi nga parte ku atong eawas ro literal naton nga nakikita. Di ba? Kon mag-atubang ka sa espeho, Kasimanwang Vince Imahe, partner, sir, good morning. No, madiparahan mo kon amat nga halimbawa, uy, abo ta gali akong blackhead. Amo man ba mana gintawag nganing blackhead, so nga aning animal man ang. Ay, nagaabo ta gali ro kurinot sa akon nga uyahon. Ay, abo eon gali ang uban. Ay, pares kakon, ano ra akon nga madiparahan ay, gakaubos ta gali ang buhok. Pero rong realidad sambilog is, kon amat medyo mahuga ro aton nga pamatyag kon indi kita magpa-check up sa doktor, mga kasimanwa, indi ta masayran nga, ay, may problema eon gali ako sa atay, may problema ako sa tagipusoon, may problema ako sa batikugon. Oh, ngani nga okay-okay eang, ay gali problema, ginasukot kita sa ulihi. No, magul-it kita sa ibabaw it kalibutan, hay aki ro aton ngato nga kinabudlayan, ako untag sa indi, husto eang maagto sa aton nga maintenance sa ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Dali eang gid, alas 5:30 aton karon nga oras, mga kasimanwa, ha. Okay, happy, happy birthday, 17th birthday kay Langga Pretty Jaya, no? Ba, sige, ay nano ro handa, kasimanwang Vince Imahe, partner sir? Buena Ronda! Buena Ronda! Again, Pretty Jaya, good morning, ha. Magandang umaga sa iyo, Binibini. Maligayang kaarawan. From Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning man kimo rin, ha. Again, shout out sa tanan nga mga members it Andrade family sa Dalipdip, Altavas, Aklan. That's from Kasimanwang Glisel. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, good morning man. Gapanood ako sa paboritong istasyon, Energy FM Kalibo. Salamat gid. Not only panood, kundi pamati pa gid, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning. Kasimanwang Maria Lene Ribito Imahe, good morning man. Brad Villanueva, Michael Villanueva Sulina, na-miss ko tuloy, no? Konsehal, good morning, ha, sa tanan nga mga kasimaryo mo rina sa may Laguinbanua West, Numancia, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Dali eang gid, may mga natipon nga balita si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, happy Thursday. Nano balita? Yes, Kasama Albert, na para sa aton initial nga report, may natabo kara nga stabbing incident, ag ruri kara nga inbolbado, ruri kara nga nakabuno ngara, Kasama Albert, sangka menor de edad, ruri kara nga 15 anyos, ag ro ara kara nga habun-an, daywang bilog ra, Kasama Albert, no? Bali, sangka, ano man da, sangka menor de edad nga 15 anyos ag 18 anyos, no, ro ana kara nga habun-an. Natabo ruri kara nga insidente kabii mga takna alas 11:38 ro pong oras, ruri kara sa may Turong Street, Barangay Poblacion, Kalibo. Ag makara ngani aton nga bue-an it sangkurot nga detalye. Ruri kara nga CICL ngara, o ruri kara mismo nga nakabuno sa daywa ngara, Kasama Albert. To, pakiistorya kung ano natabo kara kabii. Pwede maistorya kung ano natabo? Ha? Mabuyog pa ra imo nga uwo. Kung ano ang imong gin-istorya kakon kaina? Siin kamo halin? Kabii? Siin kamo halin? Uyo-Turong. Sa Uyo-Turong. May alin sa Uyo-Turong kabii? Birthday niya. Birthday. O, paano kamo nga nag-abutan it ruri karang habuno nimo? Samtang gaalin kamo? Gainom pa lang kami. Nag-ano, nag-ano. Ha? Gabinastos nga. Sin-o ro gabinastos, ruri karang 18 years old ngara? O, ano nang gin-obra? Biga. Ano, Ha? Ginbuhitan na ng ano. Ginaalin na na imo nga nobya? Gadahan-dahan na ng pagbuhit. Oo, tapos, ginkaakig ta nimo. Didto sa birthday, sa baeay gin-agtuan ninyo nga birthday, wa pa man natabo abi man ang mga komosyon man, nag-abutan kamo ruri karang 18 years old nga habun-an nimo? Sa guwa man lang. Sa guwa eot-a? Oo. Ano eot-a ra, pagbaktas ninyo pauli? Oo. Oo. Tapos? Ito ra yan. Gin-alin ikaw it ruri karang, ano ra, biktima? Didto sa daean. Pag-akbay na, ano, ano, Gin-ain ka nana, ginliab? Ginbayo? Paano na ako ginayay? Oo. Gin-ain nana ikaw? Ginkupkupan, gin-agbayan. Oo, tapos? Gin-ain na rin ako, nawaslik ko kay imaw. Nakawaslik mo imaw. Pagwaslik nana or nimo kana, ano ro mga masulod nga natabo? Nagkarinandos karon. Kay pag ano na, naglimad ang mata, kaya naobra ko. Habuno mo ta rayon. Oo. Pero sambilog nga habuno pa gid ngara, kara nga 15 anyos, ano man ra ana nga partisipasyon sa natabo ngara? Ang mata rayon. Nag-awat? Oo. Oo. Pati imaw, imo habuno. Pero raya kara nga 15 anyos ngara, ano nimo? Kampod. Kampod man. So, rato Kas Malbert, no, daywang bilog ro ana karon nga habuno, ro sambilog ngani kara, 15 anyos man, nga igkampod kuno nana rason sa raya kara nga CICL ngara, Kas Malbert. Makaron ginabatyag pa nana ro ana karon nga tangkugo, masog sakit hay ginbayo abi kuno imaw it raya kara nga biktima ngara, Kas Malbert, bago natabo ro raya kara nga pagpamuno ngara, Kas Malbert. Paano nahambae nga CICL imaw ron? May bad record una sa police station ngata? Ruyon abi ro nakabutang sa aton karon nga blotter, no? Okay. Bali, imaw ra hay sangka CICL, Kas Malbert. Basi kon identified man imaw it pulis naton nga pabalik-balik una. Gahugom alak, wa? Wa. Abo niya, ininom kabii. Wa man gahugom it aga, Kas Malbert. Pero nakainom. Sin-o imaw kuno nakainom. Sin-o kuno imaw nakabuo't siyaw? May mga siyaw ta imaw? May daea ta kuno imaw ra nga siyaw, according kana kara, Kas Malbert. Ag nagdugom ra ana karon nga panan-awan. Kay idto pa lang sa raya kara nga okasyon, hay may nakita ta imaw nga kabastusan, no, nga ginhimo raya kara nga 18 years old ngara, nga biktima sa ana karon nga nobya ngara, Kas Malbert. Kita mo. Ag sanda hay nagtabo, nagsunod baga sanda sa daganon, raya karon sa may Oyo Torong, partikular sa may tabok it impounding area ngara, Kas Malbert, LGU Kalibo. Raya karon gid sanda nag-aabutan na, Kas Malbert. May ginikanan sanda una nga pwede ta maistorya? Sa ginikanan, inyo nga ginikanan ga? Wa iya? Wa pa, Kas Malbert, ana karon nga ginikanan. Anong oras kuno sanda gindaea una sa police station? Anong oras kamo gindaea iya? Managob ba? Mga alas 12. Mga alas 11:38 abi ro raya kara nga nakabutang na sa aton nga blotter, Kas Malbert. Okay, ag wa pa man it mga mapangutan-an kitang imbestigador una? Negative pa. Bali sa WCPD ro raya kara nga kaso ngara, Kas Malbert. Okay. Ag i-refer man sanda, no, sa MSWDO ra, Kas Malbert, for counseling don hay minor ro raya kara nga nakabuno ngara, Kas Malbert. Anang siyaw ha daea? Imong siyaw, siin? Ro siyaw kuno, Kas Malbert, hay way mat idea. Maeaga pa ta abi ana kara nga pamatyag, masakit ro ana kara nga tangkugo, Kas Malbert. Oo, okay, sige, pahuway-huway anay muna. Kumusta ro mga biktima? Ro biktima confined, no, sa trauma room pa imaw or sanda ra sa aton karon nga ospital, Kas Malbert, sa provincial. Okay, sige. Thank you gid, kasimanwang Joy. So, raya ra aton karon nga inisyal nga report, maghalin sa aton karon nga may area para sa patas ag may tagubusog pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Mary Judelet Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:38 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Agua de pataranta human. Buena Ronda! Buena Ronda! Mahae ro bugas, mahae ro suga, mahae ro gasolina, barato rong alak. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi ta kamo kakon maakig sa ang komento ngaron, ay naintindihan ko ta ron nga kon may okasyon, regardless kon anano ro aton nga estado sa kabuhi, prayoridad ta rong pagpangalipay. Iyaw ta katon nga mga Pilipino ron. Rong alak, in fairness, kasangkapan naton nga makaiskapo kita sa aton nga mga problema, makalipat man kita anay bisan makadali iya nga pobre kita. No, less fortunate people kita. Unaon kita dikaron. Kon anano man ta karon dong epekto, sa pagpati ko, wa pa natawo kita sa ibabaw't kalibutan sayod eon naton nga ro alak nakakahilong. Buena Ronda! Buena Ronda! Paano mo man na ma-justify nga hilong ka, apisar nga wa ka it ginabuytan nga breath analyzer? Ay, wa pa ta maimbento ro mga breath analyzer ngaron, abo utang pangog nga mga hilong. Buena Ronda! Buena Ronda! Ronda! By merely looking at the physical appearance ag pagpamati sa isaeang ka ginasuspetsahan ta nga hilong, no, may mga pamaagi. Una-una, sambilog hay nayang, it could be nga nagaamoy alak imaw, no? Bisan alinon mo't mouthwash ron, mga kasimanwa, ro imong pagginhawa, mahugom gid it alak dahil ngani nga ina halin sa imo nga tiyan don, ha? Mag-inhale, exhale ka, nagasungaw gid, no? May mga instances nga kon amat do hilong-hilong nga tawo hay nagalilibat do ana nga mga mata. Ag kon siin-siin nakakapang-abot do ana nga panan-awan, it could be kon amat sa idaeom, kon amat sa ibabaw ng bundok. Ro ana nga panikangon is bukot normal, magawas ta kon in fairness hay PWD imaw nga nagaikis mat agagi, no? Ro speech naton affected, balance ta. Okay? Ang sambilog is aton nga sentido komon nga ginatawag affected. Indi kita makarason it mayad, aton nga reasoning ability hay wa eon. That is why may mga kahigayunan nga nagapabalik-balik ro imo nga ginawakae. No? Indi ka dayon makabati it tama, puro isog run nagagwa. Indi ginhambae mo gid bagoang. Aton nga sense of sight, atong seeing. Na, basi kon amat, iba ro atong hakikita. Naga-create kita it sarili tang version it hallucination nga ginatawag, nga nahihimo tang hasulination. Nga, imbis nga wa pagbuytan sa pagpati mo, hay kita gid nimo, hay ginbuytan ro ana nga lato-lato. Ngani nga maakig ka dayon, ma-trigger dayon dong isog nga hinueaman sa agua de pataranta, gusto nga mag-eskapo it maeain nga espiritu sa imo nga eawas, gamiton ka na, nagaharihi ro demonyo. No, bun-a baga, bun-a baga. No, patya! Buena Ronda! Buena Ronda! Now, kon indi pa kita, mga kasimanwa, magtuon sa pagkontrol sa epekto it alak, mamatay kita. Sa minatuod istorya. Buena Ronda! Buena Ronda! Or makapatay man kita. No? Ano man la ta ra ana ko mga baraka, gabaligya man la. Bisan kon ako man kon mataw-an it kahigayunan, galing sa minatuod, indi ta ako magbaligyaon it alak. May baraka man kami kuuna, galing hay duyon nakakabuisit, no? Ruyon ngaron nga alak ag sigarilyo nga baligya. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga kasimanwa, pwede man kita kabaligya. Ako nagasaludar man ta, in fairness sa mga baraka nga wa gakinahanglan nga magbaligya it duyon, no? Minatuod ya, mga basic needs ya. Mayad pa kon amat nga literal nga magpautang ka baga ko bugas, bisan dis oras it gabii, kapin pa kon kita mo nga nagagumaw-gumaw eon dong mata, maeuoy ka. Bisan baeon mo ngani nga, wa eon ako naga-expect nga bayaran nira, isayod ko nga pobre, pero kon agua de pataranta, ay animal klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga bagay nga sa minatuod, katon nga mga pobre hay bukon at nesesidad, no? Padayaw-dayaw gat, minatuod yang. Tan-awon ka gid man, respetuhon ka it tawo dahil birthday mo, may handa ka, may pampainom ka. Ay, animal klase sapat pag. Buena Ronda! Buena Ronda! Nowadays, wa eon haeos it nayang restriction sa pag-inom it agua de pataranta. Lipay ngani kon amat imang ginikanan. No, sayran nanda nga, "Pabugae pa ron, akon unga 15 anyos, 14 anyos, 12 anyos, gainom mo't aro tuba, lipay ka pa." Buena Ronda! Buena Ronda! Indi na ko gusto man niya ikumpara ko pa akong sarili nga kabuhi. No, pero at least isingit ko lang, ako mat ana hay nayang nagtuon ako't bisyo, graduate eon ako it nana nga high school, graduate eon ako it college, no. Ay, makaron ta anay, malisod, ha? Lisod nimo ispilingon. May na pong dag-on nga unga, antigo eon magtanggero. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangutana hay, ano ginasaway man da't mga ginikanan? Abi kon sa ginikanan, kon may Inyong unga nga medyo ginadudunggo pa eang kon sa mga aswang pa, ingai nyo eagi. Kon kinahanglan nga apisar maeaw-ay, kamo man lang man makasayod, pangbakbaka tuo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ha? Anong oras natabo? Hanagob? Yan. Kon ginapanawagan ta man kara, mga kasimanwa, rong literal nga pag-implement it ningaskugon nga curfew. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag kunta baga bukon eang it hambae nga sa daean eang. No, halimbawa, kon may maagyan abi aton nga mga boss nga mga pulis una, no, mga barangay officials nga nagaronda kon gabii, literal nga pabati-bati aton kara. Is it possible nga naog anay sa patrol? Pagkakita abi mana nga, dali eang, Sarge, ha, medyo minor ta to, dali eang, ipanaugan ko. Oy, good evening kinyo, nano ra, na may birthday? O. Pag makita ra do mga minors nga to, ag dis oras eon it gabii, usisaon, ipabatyag nga may curfew. Buena Ronda! Buena Ronda! Antigon kamo karon, mga ma'am and sir, no? Antigon kamo karon. Ag ako, wa man ako nagapanguna. Suggest man lang ako man. Atensyon sa tanan naton nga mga taga-women and children. Pangabay, abi sunod man kamo sa pagronda sa patrol kon gabii. Buena Ronda! Buena Ronda! Batunon ko galing kon sunggod kamo kakon sa akon ginawakae makaron. Importante ro inyong functions kon gabii sa mga minor de edad, bukon eang kunta't tagabaton kamo it complain una. Buena Ronda! Buena Ronda! Ama nakahambae ko kara. Kita ko man abi one time, may una man ta nga nagsunod. No. Ngani, generally speaking, man nauubra man ean it ibang police station. Di ba? Kita ko to sa, di ko ma-recall kung san-o, sa Kalibo PNP. Kita ko man ta may identify ko nga taga-naya nga Women and Children Protection Desk nga literal nga nagasunod sa patrol, sa pagronda. O, di ba? Pero kung halimbawa hay may nagapamati makaron, ag bukon, i-correct ko mana ikaw, Kasimanwang Malbert, wa tana ako nagasunod. Ay, gali. Pero intervention nga ginatawag, una man kita karon kunta baga. No. Mga ma'am and sir, although hambae ngani it akon sambilog man nga friend nga tropa man yani, police man yani, no. Mga nagakatabo sa mga maeayo-eayo nga mga parte it aton nga banwa. Rape cases, binun-anay. Ginapamangkot mana kami mana kon amat, nano mana inyong intervention nga ginahimo, ay ro sabat gali hay, indi naton manigaran do aton mga igmanghod nga mag-ilininom nga sobra-sobra. Although indi man naton, of course, maingaan kon abi kontrola inyo nga inom, pero may ina gid ta ron man nga pamaagi. No, may intervention gid karon, mausuyan don it paraan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, ako, wa tana ko naila magpamati sa duyon ngaron nga kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan, wa tana karon naila. Dahil kung ibase mo ta sa mga eksperyensya kon amat, may mga sitwasyon gid nga indi mo kaya. Indi pwede nga ipilit. No? Pero purpose man lang karon usually, kung ginhambagan ka it tawo nga halimbawa hay ginkangay ta ikaw, ay wa ka gid nag-agto, sorry gid. Ay, aeang ako. Kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Indi. Saed mo kon do purpose, kapin pa kon abong gapamati, ipahuya ka. Buena Ronda! Buena Ronda! Ikaw hay bungko ka, wa ka gid it pamaagi. Halimbawa, mga 20 kilometros ra imong kaeayoon sa imong ginaistaran, sa bukid ka abi mana, sa taga-banwa ro nagkangay kimo, ag wa gid it available nga saeakyan it gabii ngaron, hambae mo lang gihapon nga kung gusto may paraan, ano sakyan mo, anwang? Buena Ronda! Buena Ronda! Kun wa ka it masakyan ngani, kun may ingkampod ka man una, pamilya nga may motorsiklo, pahueamon ka. Butang mo nga hambaeon mong gasolinahan mo, hay wa, sarado ngani ro mga gasoline stations. Kat literal gid bagang wa kat mahimo. Tapos suknaan ka nga, "Oh, kun gusto may paraan, kun ayaw may dahilan." Buena Ronda! Buena Ronda! Imaw man da sa mga scenarios kon amat sa aton nga mga kapulisan. No, di ba may standby kita karon nga mga police women naton kon gabii, sa pagkasayod ta 24 oras. Dapat may available sanda nga mga opisina. Di ba? Literal nga pukawon pa kon may una nga magdangop. No, bukon ta na hambae baga nga, sorry gid, wa ta ko't purpose nga ipahuya, kundi pamukaw-pukaw man lang sa realidad. Di ba? Mga ma'am and sir, literally, nano ro aton man nga interbensyon? Buena Ronda! Buena Ronda! Basi may magsukna pa una kay Kasimanwang Mary Joy, ag sa iba una nga mga reporter sa Kalibo PNP, with all due respect, ginbubalita ninyo to, sayod ninyo nga minor man, indi pag-ibalita. Nano rong purpose? Para nga makalikaw kamo sa interview? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, sorry gid, ah. Pasensya galing, mga ma'am and sir, ah. Kuwan kon amat, no, makasakit sa ueo kon amat kon may mga balita nga ro purpose ana naton sa pagtalakay is, di baga, makabulig kita sa komunidad. Hay dahil ngani nga minor abi! Ahaw nga nabungguan it motorsiklo, indi pa pag-itao ro detalye, minor abi. Manano ron, gin-rape ron hay? Buena Ronda! Buena Ronda! O, nano ron, gin-bully sa eskwelahan, nakuwa't motorsiklo, para ginaisaga mo kon amat nga dis oras gabii, una ka pa. Gausoy kon amat excuses iba naton nga mga kapulisan, bukon man itanan, ah. Buena Ronda! Buena Ronda! O, tan-awon ta kunta baga sa anggulo nga abi, abo gali iya nga mga media ho. Abi, pungkuan ta na, istoryahan ta para nga somehow ma-disseminar ta man do mga information. Mga ma'am and sir, media people, pwede dikara kita, sangka lamisa kita ho, buligi abi ninyo kami kara ho. Ay nagainabo ro aton nga problema sa mga minors ngaro. Ay, kabii man to. Ro saeakyan it aton nga amigo. Ginhaboy, kita sa CCTV, mga minors man to. Hinano kita kara? Buena Ronda! Buena Ronda! Natamad siguro ro iba katon kun amat nga makipag-literal nga community engagement. Para nga ma-brought out sa kahanginan kung literal ba nga ginatan-aw kita nga makabulig kunta kita, hay. Maintindihan ta man may mga exemptions, pero indi ta pa pwede ma-divert na lang nga, ma'am, sir, indi ta lang pagpangaeanan, ha, pero ro amon nga abi kana nga kabangtan kara. Hay rong pagpinasaway. Di baga? Indi naton pagpangaeanan. Aton man lang kun amat nga kikita nga mga gina-like ta man lang ngani kun amat, hasta lang kita sa pag-like and share, bisan saeamat, wa ta kabati. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sige lang. Kun ginatamad ro iba, hay bukon ta naton saea ron, no? Abo man ta kita't mga kapulisan nga kilaea nga literal nga nagahungit katon it mga sa pagpati nanda hay mabuligan naton disseminar, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Akon man lang kara, mga ma'am and sir, basi kun may magsunggod nga, abi man ay, gintaw-an gid ba na't atensyon don nga sayod ninyo nga minor, man gin-alin namon, ginbagnos ay. Abi, be, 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 sa mga ginikanan nga nagapamati, una, obrahan nyo man obligasyon nyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi ta pag-isalig sa mga barangay officials ta, indi ta pag-isalig sa mga kapulisan ta, nano nga makapatay inyo mga unga sa pilang adlaw, aron nyo ngani ro iba. Gain man ta ro kabii nga to. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, animal klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Morning anay kay Kasimanwang Ronaldo Regalado, ha? Sa tanan nga mga members it Regalado, De La Vega, Gallardo, Matias, Elina, Elias, ag sa tanan nga mga taga-Lumaynay, Altavas, Aklan, good morning. Kasimanwang Sauyasa, good morning man. Kasimanwang Bensimay, good morning, Kasa MJ. Sugot lang kita pirmi sa aton komunidad. May makara kita nga mga estima. Dunang gabii, interviewhon ta man, sin-o atong interviewhon man? Ay, Maria Josep, o. E minor abi. Indi ta ba kita pwede nga magbalik-balikon kon gid-a ra. Indi kita pwede nga magpungko baga kita nga i-set aside anay ro istorya nga minor abi, minor abi. Kahaba eon ko anda nga mga saeab. Tan-aw abi kita sa anggulo nga mabuksan ta, kon amat mao ron dong realidad, batunon ta. Kon wa ka naila it stress, atubangon mo ro stress, mga kasimanwa. Kon nagpatrabaho kita nga may stress gid lang nga kaakibat, no? Indi, plastaran ta baga mana ho, daya ngara nga mga problema, concern naton sa mga menor de edad. Interbensyon naton tanan-tanan. Alas 5:55 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Dikara lang gid anay asta aton nga pag-ililiba, mga kasimanwa, again sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Standby man sa iba pa nga mga balita nga literal namon nga pagarondahan makarang agahon it Huwebes again, mga kasimanwa. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much gid sa inyo nga panahon, load, data, desisyon nga kami inyong ibahan pamatian makarang agahon. Saeamat, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Sa uman, indi kita magkalipat magpasaeamat man sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton nga pagabatunon pahalin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga mag-remind katon. Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay unta, literally, nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, Chief Noriel Pastrana. Sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer. And at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. It number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda!